Dili, istorya. Yo, mama. Unsa man? Ang bitong. Mama. Lode. Hello, de. Lode. Hello, mommy. I love you, daddy. I love you, tita. I love you, tito. I love you, Lola. Ha? I love you, tito. I love you, Zero. See? Puasa na dede. Unsa na? Kasi gingon. Oh. Oh. Jesus. Ah, Jesus. I love you, Jesus. Ah. I love Shiva. Joan, I love you. Idola, I love you. Sinanay Susan, I love you. Si Lolo. Si Lulu, I love si Hmm? I love si Nanay, Hmm? Susan, Hmm? si May. Ano ba? Wala pa man. Ano ko? Oh, ikaw na, oh. Video man na. Ah, istorya agad. Baka ako. Ah. Mr. Pan. Hi. Si Mami. I love you, Tito Owen. Si Jero. Wa man taon ni natulog. Jero ko. Ay, baby. Nablog ako. No, love, kiss. Ay, sus. Ang G. Kisa daw be, I love you, Jero. Talong-talong ni Pusing. Kung daw. Sige daw ni Pusing. Pusing. Pusing daw yung Pusing. Pusing, dali. Ikaw gunit ko. Ayaw na nailapte. Ano yan lang. Tanawa si Puan. Sige, pusing. Layo. Pusing. Ano ba? Plate eh. Magpindot. Ulo. Play naman na. Diretso na na. Alo. Mag-isa